Kuv thaum ntej kuv mab kuv duav kuv noj tsiab kuv ua xav, mab mab kuv tiv tsis taus pw pw xwb. Tab sis tus txiv pem ntawm no nws kub tuaj ntawm ib tug txiv pem ntawm no hauv zos ntawm no, uas kuv niab nws mus txog kuv niab nws qhia tias kuv mab duav los rau kab tas ne ces tus pem, kuv niab thiaj nug tus pem ntawm no, tus pem lawv thiaj giới thiệu rau kuv mus rau ntawm tus pem ntawm no nyob puag pem Meo Vas. Kuv thiaj mus nqa tshuaj los pem tus pem ntawm no haus ces haus los ob lub peb lub hlis ces ua kuv duav zoo ntag. Nej leej twg mob yog kuv ces nej tuaj ntawm tus txiv pem ntawm no na. Mob tau thaum toom mob, mob tau tsawg lub hlis li mus li? Mob los rau xya lub hlis na. Rau xya lub hlis os. Ua li mob puag lub tsib hlis rau hli tseb ni los mas. Hli ib twb mob los tub. Hli ib mob los. Hli ib xyoo hauv 2023. Hli ib 2023 mob los. 2023 le, hnub 29 tua npua los hnub 30 tua npua sav kom ho los. Os, thaum kawg mus ntes npua sav tsaug. Koj nco ntsoov hais tias puag lub hli ib los ni haj li. Mas ua li twb mob tau ib xyoos mas. Mob tau ib xyoos li mam mus nrhiav tau tshuaj. Tam sim no kuv zoo lawm thiab, tab sis los ob peb hnub no zoo tsis tau huv ces kuv mus ua hauj lwm hnyav ces rov qab xav dua. Tab sis peb rov qab mus nqa ib lwm tshuaj los haus, tab sis tam sim no nws kuv zoo lawm thiab, ua tau hauj lwm dawm di lawm. Koj sim thiab ua seb os li mus. Thiab puas thiab tau rau? Cais nyaim thiab na. Tau los, li no mas tau los. Nov qab kom nej nqa ib lub ntiav swv no nqa. Yog los, bảo cho chú kia lấy. Kwv tij Hmoob, hnub no peb sawv daws tuaj khau ntsa tus niam pog no ntawm no lub tsev lub zes liaj ne, thaum tsis paub mas khawb zes liaj no mas khawb tsaug lawv peb lub ntsa rau hauv lub zes liaj no lawm. Mas khawb tag zes liaj no mas sawv daws kwv tij Hmoob ua noj ua haus mas nws twb xws li tsis xyuam sawv thiab kheev muaj kheev no ntau ntau. Hnub no kib teem tuaj pawm peb lub ntsa no kwv tij Hmoob. Xyoo no nws qhov muaj 26 xyoo xwb mas koj na. 26 xyoo xwb mas. Ua kuas nws mus nqa, nws nqa ntais no, qab nqa ntais thiab. Ib uas tsis muaj tus haus yeeb ces. Ntshai tsis tau tuaj, koj sim no teem thiab nws puas ua, nws tsis nqa teem yam. Yog muaj ib ntim txhuv thiab muaj qho ntsev thiab. Nuv, qho ntsev thiab. Yog wb niam tos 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 koj saib koj hu diam tuaj no tos tos tsis pom hu ces hu ces koj hu tias tag kis ham hnub tias tag kis los niam ces ntshai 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 ua tsis yeej. Ua tias hu lwm no ntau ces niaj hnub niaj hnub mus ces. Koj nyuam qhuav tuaj mus pem kuv tus dab laug. Yog mas. Kuv dab laug, kuv dab laug txheeb txheeb lawm. Tus nyab ntiam maiv ces yog kuv tus dab laug yug los lawm. Ib lub txhuv qe, ib ntim txhuv qe ne. Qaib muaj nqa tuaj los tshuav txhuv xwb los, txhuv thiab ntsev xwb na. Bây giờ chú lấy gà bày ra cái kia đi. Muaj nyob tom koj thiab nyob ntawm ni. Nyob tom ntug hauv ko. Nyob puag tom ntug hauv ko. Thiab nyob ntawm ko ni lub nab tom ni. Muaj ob lub nyob tom rau ntawm ko lub nab ni. Muaj ib lub nyob tom hauv ko. Muaj. Hauv ni mas niam mus hauv lawm. Muaj tom, muaj ni, tas yog tus yawg, tom nej yog tus pog thiab tus me ntxhais. Nws tsis yog Hmoob na. Tsis yog Hmoob, yog Yiv no. Ntxhais, ntsis ua tag mus nqa mus rau saum Hauv paus saum hauv mas thaum yus ua teb ua liaj tsis raug, yus ua liaj pheej tshaj na. Yus ua yus pheej tshaj. Yus ua yus pheej tshaj. Qheb cov mov muab qheb tas. Lub ntshai tso rau hauv nruab nrab ntawm no, ntsis hluav xyab ob tog xam, qa rau hauv nruab nrab nrag ko. Để chúng đúng đấy được. Tau ntais tuaj li tau, muab koj cov kaub ib huam los. Ub, tsis nqa tswm dab tsi taws xwb teeb thiab los. Không có bật lửa, không có, không hiab ntsis rauv taws. Xua me ntsis taws los ntsis rauv qhov taws. Kuv qhuas qhuas tias thiab poj niam mos mos los wb hu wb tias neb tuaj los ne rau kuv thiab nyuag mos mos thiab. Ub hlob 21 xyoo los mas. Ub kawm tag, thaum ub kawm tag tim 9 los nim qhov muaj nws los mas. Kawm tag tim 9 los haj nyuam